Hello, sanggam nu le pa, ute naute, i dam kim ciat hiam? Tuni Lungdamna Lai Siangtho tawh lungdamna thu tangkona, Pasian thu kihopsawnna tawm humno khat kong nei nuam hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 19 a neu 23 panin ah 30na sungah bang mu hiam cih leh a hau tangvalpa tawh thugentehna i mu hi. Mate a lian 19 a neu 16 panin ah a hau tangvalpa ci-in ah na gen masa hi. Tangval khat, a hau tangval khat Topa Jesu kiangah va pai in ah, nuntak tawntungna ka ngah nadingin ah ken bang sem ding ka hiam ci-in ah i Topa Jesu kiangah va dong hi. I Topa Jesu in ah hih thu bang hangin nong dong na hiam ci-in ah, tua khit ciangin ah nuntak tawntungna na ngah nadingin Pasian thukhamte na zui in ci. Nuntak tawntungna na ngah nadingin ah Pasian thukhamte na zui in a cih ciang tuate in bangte hiam cih leh, mi na that kei in, mi na guksak kei in, mi zi mi pasalte lunggulh kei in, na nu na pa zahtak in cihte ci-in ah hih Pasian thukhamte sawmte na zui in, Topa Jesu in ci mawk ahi ve, kisam sa hi ci a. Tua cih ciangin amah in ah tuate ka zawhsa hi a cih ciangin Topa Jesu in tua ahih leh na neihsa khempeuh zuak inla, mizawngte pia inla, ka nung zui in, tua ahih leh vantung gamah sum na hau ding hi ci. Tua ciangin ah hih a hau tangvalpa pen maikhing in ah Topa Jesu kiang pan paikhia hi cih tuni a masa in i mu hi. Tua ciangin ah i Topa Jesu in ah bang gen hiam cih leh, mihaute vantung gamah a lut ding pen haksa mahmah ding hi ci-in ah a neu 23na sung, mihaute vantung gamah a lut ding pen haksa mahmah ding hi. Khat hong gen kik leuleu leng, mihaute vantung gamah a lut sangin ah kala-o khat pen phimvil vang sungah lut leh ol zaw lai ding, baih zaw lai ding hi ci. Hih Lai Siangtho i et ciangin ah, hoihtakin a khiatna tel kei le hang pen mihaute, mihau pawlkhatte ci lo in ah, mihaute ci mawk ahih ciangin ah mihaute pen vantung gamah a lut zo lo ding tawh kibang hi. Ahi hangin ah Topa Jesu in a gen nopna, hih tangvalpa in ah a dang teng zo khin ing ci napi in ah, a neihsa khempeuh zuak in ah, bangci ding hi a, mizawngte huh dingin a sumte piakkhiat ding pen haksa sa, bang hang ci hau lua ahih manin a haksa sa cih pen tuni-in i mu hi. Tua ahih manin a sum le paite in zo, tua hi Topa Jesu nungzui pen a diakdiakin baih lo hi, haksa mahmah hi cih i mu thei hi. Jesu nungzui cih taktak pen a diakdiakin nungzui cih pen nungzuipi om in ah nungzui neute om hi. Nungzuipi 12te om mah bang nungzui neu 70 valte cih bang a na om suk in, tua ciangin ah Khristian in kibang lo hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah tua khit ciangin ka nungzui in, na neihsa khempeuh zuak inla mizawngte pia in, a dangte le Pasian thukhamte zui khin na hih leh, tua khit ciang nang ka nungzui in, inn le lo na khempeuh na neihsate nusia in a cihte pen nungzuipi 12te hi. Nungzuipi 12 pan a khut ngakna a ngah siampi sitte a genna hi mawk hi. Tua ahih manin ah tua thu Topa Jesu in a gen ciang hih nungzuite in ah haksa sa mahmah a, nungzui Petru in ah, tua ahih leh Topa aw, kuate vantung gam, kuate in hotkhiatna ngah zo mawk ding hiam ci-in ah nungzuite lamdang sa mahmah ci a nuai-ah. A neu 24, 25 i et suk ciang lamdang sa mahmah, kua vantung gam, kua hotkhiatna ngah zo mawk ding hiam ci-in ah patau mahmah in, tua khit ciangin ah Topa Jesu in Pasian a dingin Pasian in hih theih loh nei lo hi ci-in ah amah in gen ciang. Tua leh Peter in ah bang dong kik lai hiam cih leh, amaute lak pan a, nungzui 12te lak panin ah, tua leh Topa aw, ko ka neihsa khempeuh uh zuak, na khempeuh, inn le lo, na khempeuh, zi le ta, na khempeuh nusia in na nung hong zui ka hih manun ah ko bang hamphatna ngah ding ka hi vuam ci-in ah a dot ciang Topa Jesu in ah bangci dawn hiam tua takah? Israel note in ah mihing tapa pen, note in ah mihing tapa tokhom tungah, kang tokhom tungah, tokhom tungah tu-in ah thu a khen ciangin ah note pen tokhom kimah 12 tutphah, mihing tapa i zial le vei-ah tutphah 12 tungah na tu ding uh hi ci mawk hi. Tua hamphatna mate, Topa Jesu ziat lam vei lam, 12, Topa Jesu kimah, ama kiangah tokhom ngah ding, tokhom 12te tungah note na tu ding uh hi ci, nungzuipi 12te. Note na tu ding a, hih Israel minam luite, Israel minam thak hi lo, minam luite, hih Israel minamte tungah note thu na khen ding uh hi ci mawk hi. Tua teng bek ci lo lai. A nuai-ah bang gen suk lai hiam i cih ciangin ah, a nuai-ah pen note in ah inn le lo, neihsa lamsate, zi le tate, leitung nopsakna khempeuh, hauhna khempeuh nusia in ka nung hong zui na hih manun ah note in ah tawntung nuntakna na ngah ding uh hi ci mawk hi. tawntung nuntakna na ngah ding uh hi. Tawntung nuntakna thupi mahmah hi. Note in ah tua hamphatna na ngah ding hi. Note in ah hih leitung mahmah pan zong thupha na ngah ding uh a, tawntung nuntakna na ngah ding uh hi ci. Tua khit ciangin ah Topa Jesu in ah a neu 28, 29, 30 ciangah hih leitungah tu laitakin a liante pen tua hun ciangin mihing tapa a tokhom ah a tut hun a, note mihing tapa tokhom kim 12 ah na tut hun uh ciangin ah, hun thak hun ciangin ah, hun kikhel hun, hun thak hong tun ciangin gam thak hun ah note in pen tua hun ah a lian na hi ding hi. Hih mite a neu hi ding a cite kua hiam cih leh, tua hun laitak a lian mahmah siampi lian a kici, Farisai mite, Levi siampite, Farisai siate, tua laitakin ah, mite, hih Farisai mite, Rabbi siate a lian mahmah. Tuate pen tua hun ciang neu ding, note pen tuate tungah thu khen ding a lian nei ding. Tua hamphatna ngah bek tham lo in ah tawntung nuntakna na ngah ding uh hi, ci mawk ahi ve Topa Jesu. Tua hi ci hi Lai Siangthote i et ciangin tunin ute naute, Lai Siangtho hoih takin ah, en zong tel khang ahi zongin ah tel lopi in ah mun khat simin khia hi mawk le hang pen, a masa Topa Jesu genna a neu 23 pan 24 te a genna i et ciangin ah tuate ah bang nguih hiam cih leh, mihau khat vantung gam sungah a lut ding haksa mahmah ding hi. Mihau khat vantung gamah mihaute ci lai, mihau khat zong hi lo, mihaute ci lai, mihau pawlkhatte zong ci lo. Mihaute vantung gam sungah a lut sangin ah phimvil vang sungah kalaoh lut leh ol zaw lai, lut baih zaw lai ding hi a cih ciangah vantung gam tung lo ding a cihna tawh kibang hi. A yangin mihau khempeuh hi lo a, hauhna, leitung hauhna, lungsim hauhna tawh kidiah in ah, leitung sum le pai tawh kidiah in, Pasian sangin leitung nate liansak zaw in, Pasian sangin sum lunggulh zaw in ah, a om mite, tua bang mite a hauh hangin Pasian a phawk lo mite pen vantung gam tung lo ding hi a cihna na hi zaw hi. Tua ciangah Jesu nungzui cih taktak, nungzuipi sen, siampi, Jesu siampi tawh khut ngakna ngah ding, siampi sit ding pen haksa mahmah hi. Tua hi man tua siampite pen ngaihsun leng, leitungah a dingin en le hang pen hehpihhuai mahmah, ken khat vei, siampi Topate pen hehpihhuai mahmah hi ci. Pawlkhatte in lamdang sak tuak ahi ve. Lamdang lo, leitungah ngaihsun leng, leitung i nuntak sungin ah i nopsak penpen bang, Pasian hong piak leitang tungah, tawmvei sung na nuntak sungin ah na zi na ta tawh nuamtakin om in, tua pen leitungah na lawhtak ding hi ci hi Lai Siangtho sungah. Zi neih, ta neih a nopna in bang, a nop lohna mah in ah, i dam loh ciang i zite hong kep leh i tate hong kep kana, a diakdiak i zite hong kep kana mi in kem lo. Maw taw. Tua ciang hih siampite i cih pen bangbang ahi zong amah i pawlpi mite, a zi a ta, a sanggamte hi napi in, a hangin ah, amau in ah kiangah lettui a zi le tate kep bangah kikem thei lo. Tua ciangin ah a lunggim hun uh zong tampi om ding. Zi nei ta neite pen i lawhcin ni, sum le pai i lam ni ciangin ah i zi i ta tawh, i tu i ta tawh an ne khawm a i om khawm pen nop mahmah, leitung nopsakna pen en a ngah hi mawk hi ve. Ei, a diakdiakin inn le lo, zi le ta nusia ngam lo, leitung hauhnate nusia ngam lo a kipumpiak, a pum a tang a mate, Pasian a ding a kipumpiak lote a, zi neite a ding pen, i zi tawh nuamtaka sum le pai lam ciang i zite tawh i lungdam khop, i tate tawh i lungdam khop, i ngah ni ciang i zite tawh i kimuh ding i ngaklah mate, leitung nopna pen tampi takte amau ta. Tua ciangah dam lo ciangah i zite a nisata, i tate hoihtaka hong kem hong khoi. Aina, nuam mahmah ci ni. Tua hamphatna khempeuh, leitung nate, leitung nopsakna khempeuh a nusia, Pasian a dingah a kipia siampite pen leitung in en le hang pen, a genthei hun uh tawm lo ding. Tua hi ciangah leitung a dingin hamsia tawh kibang, hehpihhuai tawh kibang hi. Tua hi man ken hehpihhuai ka cihna tu. Leitungah, a hangin ah, vantung thu ngaihsut ciang Topa Jesu gen mah bangin amaute pen hampha mahmah mah leuleu. Topa Jesu zia lama tu dingte hi mawk a ve. Tokhom a ngah dingte, a dangte nang kei, amah pen tokhom ngah ding ci mawk a ve, hi siampite. Tokhom ngah ding. Tua khit ciang amau vangliatna kipia ding. Amau Israel mi, Israel mi 12te tungah thukhenna ngah lai ding. Israel mi 12 tu laitaka Judaism, Jew mite, Pasian minam luite, Israel minam luite, Jesu Sabbath a tangte, Jesu hong paita in a ciah Messiah Topa a letkhal lote pen Topa Jesu zong khasia hi ding, mansa lo. Tuate tungah thu na khen ding uh ci mawk ahi ve. Tua thukhenna za tokhom gei a tu ding. Tua tu laitakin amau a let mahmah hang, tua hun ciang amau pen mi neu hi ding, note pen tua ciang mi lianpi hi ding. No tua bek hi lo, leitungah zong thupha na ngah ban vuah, vantungah tawntung nuntakna na ngah ding uh a, aksi bangin na tang ding ci. Halleluiah. Tuni-in ah tua pen a thupi pen hi mawk hi, ute naute. Tua ahih manin ah siampi Jesu nungzuihna i cih pen nungzuipite tawh a kizom nungzuipi sen i cih pen a baih ding hi lo. Tua siampi taktakte inn le lo nusiah ding hi mawk ahi ve. Peter-te hi ta leh nungzui 12 ten a inn a lo nusiah, leitung hauhna sum le pai a gam teng a go teng nusiah, a sanggam pasal a sanggam nusiah, Topa Jesu gen ma nusiah, na khempeuh zi le ta a neite hong nusiah, a nei lote hong nei nawn lo. Tua lian a a nusiah uh ciang a Topa Jesu in ah hih mihau tangvalpa kiangah genteh, a nungzuite hong a lungkham e, kuan hotkhiatna ngah zo ding ci lung hi mawk a, note in ngah lo ding a ci hi mawk ahi ve Topa Jesu in. Note in ngah lo ding kisa in ah a kang a lian tokhom ah mihing tapa tu ciang no zong tokhom 12 te tungah nungzuipi 12 te na tu ding uh a ci mawk hi maw, dena i gen mah bangin. Israel minam 12 te tungah no thukhenna aana kong pia ding, no thu na khen ding uh hi. Tua bek hi loin no pen tawntung nuntakna na ngah ding uh hi ci mawk hi. Vantung a dingin hampha, leitung a dingin ah hehpihhuai. Mata. Ahi zongin ah tuni-in ah leitung nuntakna hoihtakin ngaihsun kik leuleu le hih leitung nuntakna i cih pen a kip ding hi lo mate. Mihingte nuntakna a sawt pen, mihingte nuntakna in kum 70, kum 80 a sawt dangte hi ding hi cih thu hi mawk ahih ciangin kum 70, kum 80 bek leitungah nungta in hih kipiakkhiatna pen thawara Kawlte pau le a tawntung Topa tawh mangkhawm ding, Topa ziah lamah tutna a ngah ding siampite hi mawk a. Tua ahih manin ah Pasian nasem dia kipiakkhiat pen hih siampi nungzuipi sen lian a, puantual kangsilh lian a, Pasian a ding zate pan a tawntung Pasian a ding kiciam a nuntak thu sathau a kinuh siampite pen zahtak thuai hi, it thuai hi, piakkhiat thuai hi maw. Tua ahih manin ah ute naute, amau ei zi neite tawh kiteh thei ding hi lo hi. Ei zi neite zong thupi lo i cihna hi lo, ei zong i sep theih bangin ah Pasian na i sepna om ahi. Ahi hangin ah nungzuipi pan a a kizom lian a khutngakna a ngah a siampi za a ngahten pen, a sit a manten pen zi nei lo ding. A zi dingte nusiah ding. Leitung nopsakna nu le pa omkhopnate nusiah ding. Inn le lo nusiah ding, a sanggam Topa Jesu gen bang, a sanggam pasal, a sanggam numeite hong nusiah ding, amaute sanggam pasal, sanggam numeite le amaute neihsa pen Pasian pawlpi hi ding, Jesu pumpi sungah. Pasian pawlpi, amau pumpi mahmah zong pawlpi a Jesu ahi ding, Jesu pumpi pawlpi ahi. Tua zah a a nusia pen koi mun dang a om lo hi, Catholic Siangtho pawlpi sungah tuni-in om hi cih pen tuni-in phawk ding. Tua ahih manin ah ute naute, hih siampite tuni-in ah i ngaihsut ciangin ah Topa Jesu genna, Topa Jesu in mawkmawk lo ding hi. Vantungah tawntung nuntakna ngah bek lo-in ah Israel minamte tungah thukhenna ngah ding, a kang tokhom, tokhom tungah mihing tapa tut ciangin amau tokhom ngah ding ci mawk ahi ve. Tua ahih manin ah i tate khawng Pasian thu ah pantah in ah siampi dingin piakkhiat huai hi. Leitung nate bangmah hi lo hi cih i kiphawksak kawm in ah ei Pasian nasem nungzui neute in zong Pasian na i sepna sungah i lungsim sungah leitung hauhnate, leitung nopsaknate nusia in siangtho nuntakin Pasian thu tute hoihtakin kem in ah, Pasian tute kha an hoihtakin vak in ah Pasian kiang a tunpih zo dingin ah tuni-in ah leitung nopsaknate nusia in hih tangvalte bang hi loin Pasian Topa Jesu in ah um bek un ci lo, Pasian thukhamte na zui un ci ahih manin Pasian deihna bang a zui zo ding, vantung tawntung nuntakna ngah ding, Pasian tawh a mangkhawm dingin ah a za a ngai khempeuh tungah Topa in a thakin ah thupha lianpi hong piaksak ta hen. Nakpi takin ah ka lungdam hi.